Kopivosian kumaa toinsanan, ngaran ku nopo nga i Phyllis Rifanzel Frenda, mantad SK Saint Joseph Papar. Orohian kou mokinongou do tangon, baino manangon oku iso tangon i kiuhu, i anak-anak aparu. Insan tadau di pogulu po, haro kaka songulun tanak wagu. Ngaran nopo disio nga i anak-anak. Isio nopo diti nga songulun i aparu om olinud. Insan kosuabon, pamanau no isio mindahu id dumo. Id tindalanon, koruba no isio di ligod liou songulun toduo-duo no. "Nonggo ngoyon nu, i anak-anak?" ka di ligod liou. "Mongoi oku hilo dumo," ka di anak-anak. "Oo, mokiuhup oku daa mongoi pantamong om popoinum di turu tanganak ku hilo walai," ka di ligod liou. "Oo, obuli bo oduhu," ka di anak-anak. "Korikot ko nopo id walai ku, poinumon no i turu tanganak ku. Imuhawan nogi i walai ku kio." Pogulu muli, manganu no di tua tawadak di osuatan nogi noyo. "Korikot po id walai om lapakon nogi," ka di ligod liou. "Oo, nodu, kada kotongop, tonudon oku i ponuhuan nu," ka di anak-anak. "Poinsikou, anak-anak," ka di ligod liou. "Miagal nopo odu," ka di anak-anak. Pamanau no i anak-anak kumaa id walai di ligod liou. Korikot id walai di ligod liou, ihimuan no disio i tanganak di ligod liou. Aiso i tanganak tokito disio. Ongoi kaka isio di id dumpuran, kokito turu kakanan airus o ginayo di kakanan mantad tagayo gisom tokoro. "Oo, ilo no kanto tanganak kumoyon di ligod liou di," ka id ginawo di anak-anak. Ongoi no i anak-anak sago om suangai no ngawi do waig i kakanan mantad gisom nongoponu. Koponu nopo ngawi do waig i kakanan, pongimuhau no isio. Osodop no di tadau, uli no di anak-anak. Pogulu minuli, ongoi po isio panganu do tawadak di osuatan no ginayo. Owito no disio minuli, korikot id walai om lapakon no di anak-anak. Kotigok tomod i anak-anak tu minurabus o tusin amas mantad id suang do tawadak. Pounsikou tomod i anak-anak. Hiti no gisom do tangon ku do baino. Tambalut kou ngawi, tulun nopo dit aparu, olinud om obinguhup nga osonong o kotutukon miagal di anak-anak. Kotoluadan. Kotobian tadau tagayo do Kaamatan. Ino ko po.